Ассаламу алейкум, алан къарнашларым, эгечлерим. Бюгюн Къарачайда сиз деп бармыды? Аны юсюнден Баттыланы Кемалгъа бир сорайыкъ. Мен кесими юсюмден айтсакъ, мени къарт атам айтыучан эди. Эртде огъуна, 30 джылны мындан алгъа. Къарачайда сиз деп джокъду, адам уллугъа, гитчеге сёлешсе да, сен деп сёлешеди, деп айтыучан алай эди. Ма артха джыллада мен талай къартха да соргъанма, бизде Къарачайда сиз деп бармыды, къалай дейсиз десем, бары да сиз деген джокъду, сен деп сёлешиледи бизни ана тилде, дейди. Баттыланы Кемалгъа да бир сорайыкъ, ол да къалай кёлюне келеди, ол да бир айтсын. Ассаламу алейкум, Кемал. Алейкум ассалам. Кемал, сиз деп бизде Къарачайда бармыды? Адамла бир-бирине сёлешген заманда, кесинден уллугъа, башхагъа сиз дерге керекмиди, огъесе сен десе да боламыды? Бизге сиз деген сёз къайдан келгенди? Бизде джангыз адамгъа сен деген болмаса, башха тюрлю сиз деп сёлешген адет джокъду. Ол джангы кирип да бошамады тилибизге ол адет. И бек джайылгъынчы тыяргъа керекди. Аны къайдан юреннгенлерин билмейме, но алай болса да, уллуну сыйын кёрюрге, дунияла бир сёз барды, дунияла бир мадар барды бизде, сиз деп сёлешмегенлей. Ол сиз деген зат адамны онгсузун, онглусун айырыргъа деп, Рум империядан башланнганды, андан бери аурууча джайылып, европей тилленде алагъа да кирген, сора кечирек орус тилге да киргенди. Анда сыйлы, сыйсыз адамны айырыргъа деп хайырланнганды ол неме бла. Сёз ючюн айтыргъа, ол немени ангылап, Швецияда сен деген болмаса, башха тюрлю сёлешген адет джокъду, и болгъан да этмегенди. Ингилиз тилни ма бу адет тилин тюрлендирген этгенди, иги кючлю тюрлендирген. Анда уже сен деп сёлешмейле, барына да сиз деп сёлешинеди. Ол сёз тас болгъанды тиллеринден. Бизде да тилибизни иги тюрлендирип, иги чанчакълагъан этерикди ма бу адет бизде. Ол себепден тыйылып къалса иги эди къысха заман ичине.